Koj ntsia tus kaus, tus kaus thawj kiag ne. Koj pom no ces wb maj mam rhaub dej xwb na, khiav tsis khe lawm cov neeg xeem Hlwb nram tsev na. Cov neeg nrad mas nws ho ntau tsis pab yus. Koj nrhiav kiag ntawm tej txooj txhais tes no, nrhiav kiag ntawm tej txooj txhais tes, nrhiav kiag koj. Koj hliv kiag kom tau ib qho txob deb deb, hliv kiag ib qho, ok, dej mam rov qab rhaub los ob lub nkev na. Ib tshob dej, ib tshob dej. Hliv ob lwm, ob lwm peb lwm, ob lwm peb lwm. Mas txhob ntshai nws li, vim tias dej no ces mas hliv kiag qhov no no, tsis laus li, tsis laus li, maj mam hliv. Ua nyob los tau xya pub Tsis tos, tos, maj mam tos, koj tsum tos hlo, tos me kom nws, koj muab li 10 tawm second rau nws nyob es kom nws cov pov plaub nws noo na, pov plaub nws noo na, pov plaub nws noo ces pov plaub nws noo. Los ne. Tsis tau los no ces qhia tau tsis tau txog xwb.